Noma sana mwancho motegereri iga iga nikakorokwa the wisdom mwenyewe in, in fact akona wisdom by the way inatosha sana karibu sana how you doing eh? I'm fine, I'm fine. Thank Are you you. good Very good. okorora ense omuziki okora omuya okwere wisdom Kabisa. hey, wisdom wembe dodo na wisdom usaini tofauti sana siri ni gani Siri ni focus. siri ni focus Yeah. siri ni focus Yeah. focus pekee mambo yote inabadilika Focus tu. Ehe. Bora usipoteze focus yako. Ehe. Hivyo hivyo tu. wisdom wembe edodo na wisdom o maswiti mwa tofauti kiyabwate Tofauti na Elina, ehe we are growing. Ehe. Our music, Ehe. this music ina grow. Ehe. Yeah, that's the only difference. yes sir As we grow ehe and we gain more. hata Sunkid wa Hata Sunkid ukimwona sasa yeye si mtoto. eh watu wamegrow Yeah. watu wamezeeka Watu wamezeeka. watu wanaenda inakubalika sana by the way. Yeah. It's good ekero montago kinausei wakati mtu ana grow hata wiza mwenye aliostimkiwa na Sunkid first time na wiza Yeah. saini tofauti Different. chinda rucheichoile Hata kamwili kamenona. hata kidogo. kamwili kamekuja Ah, kidogo uko sawa. inakubalika Aye. otherwise nakibade ogenda tenga kintambe sana tupata nange siku hizi mafichoni wapi bana Tuko poa. ehe Mafichoni tu. shughuli mbili Shughuli tatu. za kazi. shughuli za kazi Za kazi tu. vata vavasani vange mbari waka hustle ngochori wake hustle Eh, niko na hustle. Ehe. Yeah. Si mziki Piga pekee. hustle. Piga mziki na hustle kidogo. Yeah. Uya sana by the way karibu sana risikiriganire jumaine na ndeta utawanga happy new month mutinyo chakire iko twangire kwebikira ntugure chianga chiesuguku Thank you. mate agose siku zingo chori kwagure yanga yesuku kire suku yekire sino sino mungo chori kwagure yanga yesuku Eh, chianga ukugura daily. Ehe. Yeah. Zile nguo unavaa tu daily unanunua daily. Ehe. Unatumia tu kuvaa. anyway eh, ekero boniga tugorigereria ng'a aboniga by the way no ne sound ya gusi iyo muziki ya chenchire boniga abasani ba chenchire eh, nkieke kiagarire ayekero kurigereria muziki ogusi by the way omuziki ogusi ngo kinore gusore stagnant eri sotenene Ngo kinole and the upcoming are coming very fast than we did. Yeah. Eh, bo creativity yaba abanene yakeire gusa upcoming bakire na chi idea chiabo chire ching'ao Idea idea iko sawa, si mbaya. Upcoming njira bagocha na venye muziki na improve, unajua wanakuja na new regime of the music. yes sir See that old school. Ehe. Yeah. Ehe. So wakikuja na hiyo new Ehe. wanakaa wakali kuliko hao wa kwanza. Eh, so ekero kurigereria sahi e upcoming iratenene stage Yeah. no musani totebe barie abakoro batenene stage musani kio oranyore reception echiete ngu echiete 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 eichwire egetonga buya iga Upcoming ehe babwate kwerende lakini umaete technique nero when you see all, they say old is gold. Eh, old is gold kama Yeah, kawaida gari enkoro eche birore tieri yakare ne yabono chibwekaine Bono Ehe. lakini ngote ina omonto oria ong'ete omosiki kare akisimama na upcoming asimame enchera oyo omokoro ara control the crowd is not the same way oyo onde omonyi ara control the crowd. Yeah. Eh, so okonyora ng'a aba abakoro mbabwate criteria Mbabwate. gete ekiaba abakoro bataraikera eh, ekero ngora gokora research yane naigure eh, naende egento kiga by the way ekero nona igoro i think nomaete rikanika ngocha muri mwaragosori sijui ama ah, ah, omaete abasani mbari nanyora ng'a nabo natenga gocha muri mwagosori nyore ng'ense mbubere isikari Ah, no musani ona. Eh, rikanika ekero namobwate gaiga rituko ria igoro riere ngona monday Yes. oteti ng'a abasani eh, mbabwati bomo naende agasiboka agateba ng'a onye ndire abasani babwate obomo gusii onanga nona amatera amange achire sana okonyora ng'a eh, kere okere omosani niga bare egekosi gete egekosi gete bono nabenge manchester united chelsea man city everton nekeene korwa esemo yabo na wisdom Ah, inche buna nakinire buna ndoche. Isolation iko by the way. Isolation. There are still, there are those who walianza kitambo they separate themselves na aba bagocha bono. Yeah. Eh, egente ki That's egente ki karo kiriri buna bono musani bari bakare ebare group yabo gochiaria eh, ne mu group ya Musa ne group ya Farao gochia eh, eragendera iga omosike gusi ngayo ragenda gochi ikiendelea hivyo by the way eh, gusi music itaelekea wapi Bono egento kigocha kia babwo kuna ile kitu inaitwa demoralization. Okonyora omonto agokwa moral wa kuimba due to like tuongelee tu show unapata upcoming anajua kuimba and people know him very well lakini akaenda show ya msanii mwingine mkubwa hatapata chance juu akipata chance anaweza anaweza chukua Outshine. fans wengi. Ehe. Yeah, Ehe. anaweza outshade huyu mwingine. Ehe. So like wagotuberera. Eh, Yeah. okwende show gwatebwa ng'a Lazima otubererwa ase eng'encho aye no mbakomaete kivyao enchera bakomaete ni eng'ao. ehe Yeah. kwanya kogenda by the way eshow rinwe mic Mara mangi. Miaka ya nyuma hapo. miaka ya nyuma Yeah. unaenda show kabisa unanyuma mic Kabisa hadi unaambiwa Eh. huko kwa list. auko kwa list Yeah. Kuruga Ama, ama ukiandikwa list Ehe. weke namba 50 na unajua watu hawezi perform 50. ehe Yeah. so kuruga abo baperform bari chimeni chimeni baperform bakore kuruga kwanyora ng'a aya bono gwasiekire usiku gento buna gekero giakoberete buna wisdom gwachire chisho ibere isato kero kende kwarure gaiga gwachire nyamira kwarure gaiga gwachire gose ntente moino kwarure gaiga gwachire suneka you are on fair gwekire gari kwagorere soda kwa bili yako kila kitu ni fair yako shughuli zote ni wewe but hujapatiwa mic ekero kwerigerereti gose kwerengereti ngwatwarete akirigete yote ngo muziki ono igana bondanye tige kero kende Never give up. Yeah. Nchekere na kole tu interviews pi. I just go down at a Kenyansa, let's sit down and what do what you want to do. Okay? Si show inaweza to market. Ehe. Let's market on ourselves. acha tupige muziki Acha gisisi tupige tu muziki sasa. ehe kuruga mukagendera Yeah. mwachagete pamoja na Sunkid eh? Yes. naende bado no muri pamoja na Sunkid for the longest time mwakora matera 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 mwakora na Sunkid so far so good Almost eight. eight songs Yeah. aya na Sunkid how are you related Sunkid is a cousin to me. eh Yeah. ege mokorwa nabanyakenyoro gose nararia Eh, eh Roommate, cousin. ehe Yeah. so ni mtu mmegrow pamoja Tumegrow pamoja. Ehe. Tusomete primary yamo, ehe secondary yamo. ehe Yeah. naende mugakora naende mugachaka ng'ekasiti kamokong'e kebo mogaiga Yeah. mukabwatana na matera mange sana naende gaika tugateba ng'a bono Sunkid na Wisdom ni kama Amos na Josh mugaika naende tukarakira omonto ong'ere kwenda eruti yake rukende kira omonto atagete kwerigia ama kulienda vipi juu mi niliona hawa watu ni kama ni band Bado ni band. bado ni band, Ehe. Tuko tu. Ehe. Just like a few hii time kidogo tumetulia. Ehe. We are coming with a great nyimbo nzuri. Yeah, we are coming with a great pressure. Ehe, Yeah. igo mubangite bintu ebinge zaidi gaiga igo mukirete ringe mukirete Aye. muramo Ndoramo. na kazi mnapiga kwa pamoja Kazi tunapiga, tumepiga zipo Ehe. zinakuja. And how do you write your songs? Kuandika song, I came with idea. Nairocha na idea yaye. Ehe. We just make something. Yeah. We kuona kulikogotera sana kidia tenga hii ngoma iko down ama wewe ama yeye andiko mwambie hii iko down kabisa. Actually, I've never experienced that Ehe. because Yes. eh. he believes on my creativity. Ehe. I also Ehe. believe kwa marekebisho yake. Ehe. So Ehe. sometimes Ehe. hata song yake yenyewe ameimba peke yake anakujanga ananiekea ananiambia sikiza, sikiza venye nataka kuimba ni hivi na hivi na hivi. Namwambia this right or wrong. Yeah. So mnarekebishana Yeah. kuruga abu mwaranga what next mugwene tokora. Ah. Omonto monto nabare gono mwaini baya yonsi. Nabare. No musabusia magoro. Nabare. No moira lunch. Tago change. No mubereka mwanya bantu. Bari bekorwekana kulikogotera kwao. Yeah. Nkiye kukurigereria sana sana ideology nga yekuru yokulikogotera. Some songs Ehe. zinakuja through experience. Ehe. Yeah. Life experience. Omonto no monto. Yeah. Idea ilitokea wapi? Hii idea Ehe. there's somebody Ehe. alikuja mtandao Yes eh. tukamsaidia me with Sunkid. Ehe. That person Ehe. akapata usaidizi kajengewa nyumba. Ehe. After that Yes. eh. alikuja kutu backbite. Yes. Akasema tumekula do yake. Abuna after mwakorire byonse pi. Yeah. Amepata do. Akajenga Akajenga. akanunua bike. Ehe. Yeah. Akaenda na akataba nga mulimukula do. Tulimkula do. Eh eh. So Ehe. tukajua tu omonto no omonto Nokora maya. na bare Tago change. Nokora kende gyonse. Tago change. Mugaikara se mugarikogotera ukwo. Yeah. Wisdom ndiritangana kwa metengana bokorikogotera by the way. When I was in class 7. Class 7. Yeah. Nere ngai kwarigitogotera kwa gutangani. Ogotangani kabisa. Kuruga abwo ekero kwarigitogotera gutangani. Monto ki omotangani kwabekere togotera gwe mutengana ari kirogotera munache wisdom gotera na kuko Na recorded ne simi, Ehe. simi ya mama. Eh. Yeah. Na recorded na weke the beat, Ehe. nikajirecord. Ehe. Nikaambia msanii wa kwanza kutafuta hapa Kisii Ehe. alikuwa Nilitafuta Mansango, nikakuja kutafuta tena Rikanika. Rikanika. Yeah. So ulitafuta Mansango first of all, Yeah. ogakora okarigia Rikanika. Eh, ase aba babere ng'ori omotang'ani ogotegererete ekero kwamorigia. Watu walinisikiza, Ehe. though Rikanika alikuwa busy sana ngote Nairobi agochi every time Nairobi agatokire. Lakini Mansango namanyorete town. Tukaongea moja mbili. Akanisikiza na mimi nikamsikiza. Mkakaa kutoka hapo? Kutoka hapo ndio tukaenda kufanya kazi sasa. Mkafanya kazi. Yeah. Kuruga abwo okachaka bono omoziki oyo iga. Yeah. Advice entang'ani omonto akwete yarenge mbe kabisa ekero gwasogete gotera kwa gotang'ani ilikuwa gani? The worst advice omonto akwete either producer, omosani gose onde bwensi. Kitu alikwambia mbaya kabisa egento gekero okenyora nabo niga ase gwaikire, koigwa omonyore omwaka igo okoibera buya okomotigana gochia moino. Tiga omosiki. Eh. Yeah. Tiga omosiki togogokonya. Togogokonya. Yeah. Koruga abwo. Oyio bono nabe nga motivated. Ehe. From that ikabidi ni improve wrong. Yeah. Ushiandika wimbo sometimes you feel ngoma ni kama si fit but ikitoka hii trend. Yeah. Kwana wike stage ekero goperform emistari kobore korwa omoto. Ah, ah. Eh? Jana kobora. Eh, ase amatera agonsi aria origete by the way. Yeah. The best verse kwana korika baka ekero konyetegerera sometimes egokwenyeria are gose egokoa kumbukumbu getenereria eye iga. All are the best. But nikikumbuka omonto no omonto, I just prefer that song because Ehe. it is really a vibe. Omonto no omonto nabare. Nokora kende gionsi nabare. Bono gwasura ase industry gusi omosike oyo gusii by the way ekero okonyorigereria out of 10 ngai okonyobeka. Out of 10 in Kisii or At large, At Kisii, large. Kenya out of 10. Omosike oyo iga ogusi ngai okonyobeka buna aye bono iga wisdom. Abaikoyo na abakare mbatobwete ndebeke number 3. Number 3. Yeah. Nki eke totarakora erinde toike number 1 eywo? Unity. Na ni unity tu. We don't have that unity. Unity. Yeah. Nki eke gegoeta unity gati ya abasani ase eng'encho ekero okorigereria abange abasani bangaine noria okora ng'a na inche mbono ngochaka, inche naikire ase gete but inki twang'aine. Nki eke gegoeta unity ya abasani aba iga? Netama neyanda mwa gose ninki? Prestigious. Yeah. As a Kisii artist, niko na uwezo wa kusaidia mtu, lakini siwezi msaidia kwa sababu nikimsaidia akumbwa. Mundu ina barambwe. So, hiyo ndio kitu nasema aje. Ase usitoke kiroko obonche. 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 Aka aka akamoko geta Yaani, kandi geta hii ni nigete. yangu. Hii Hii ni kitu yangu. naitaka mimi peke yangu. Unajua, mm -hmm. time tulikuwa tuna record. Tulikuwa tuna record okotera okogokoro kung'a mbarengo. There is a big artist alikuja studio. Akasikiza. Akasema nipe hiyo wimbo. Abasani bari boni gokorigereria gwatega mbabwate talent gose abanto kobwate okoboko zaidi mbarabia baiga batato. Batato. Omongwana arokoro kuna Bro Gangs. Nsase. That boy is a vibe. Yeah, I think it's a vibe. Na no mumrana arokoro ku Vinox na Hespa. Vinox Na Hespa. na Hespa. Yeah. Bana bo Hespa KE Na Vinox. Vinox. Ehe, Vinox otero ngora so tuko nyumba yako ya sana. Yeah. Na hiyo ndio watu bana itwa. Hespa. Ehe, Vinox Alafu Ensase. Ensase. Yeah. Talanta ipo. Wako na talanta. Ah, amo boniga buna gwaikire gaiga kwabere bono wisdom obere wisdom. Yeah. Musani nare monene gwatemire gwa approach mokore gasi ogokaniri gose musani nare boni gori igoro yagaka gwatemire gwa approach mokore gasi ogokaniri. Abwo aro tingong'ainereri, Ehe. onde taiyo. Onde taiyo. Gwaikire ase otakeire. Strategy eke kwabekire omwaka oyo iga by the way gwateba ng'a bono iga ntagete onye nasokia ogotera goike gwatachire 200k views bono round ntagete goike 300k views nabo ase strategy kwabekire buna omusani. That's what we are working on. Ehe. Yeah. Are you under management gose oetenenere aye bieka? We are under management of ourselves. Oh. Importance ya kuwa management of yourself ni gani? Moja, Ehe. when you plan, you Ehe. make it. Ehe. Yeah. Wherever you plan Ehe. to do, you Ehe. make it on that time. Ehe. Kama unataka kuimba leo, utaimba leo. Ehe. Ukitaka kushoot kesho, you Una shoot shoot it. kesho. Yeah. Ukitaka kwenda show, Ukitaka kwenda unaenda. show, unaenda. Kama hutaki, Kama hutaki, unaacha. unakaa. Yeah. Abasani baria basubati korugusi bakore gasi engiya baria itabete. Mbarabia baiga. Usiye basubati mbale ya rake, lakini babo la vie, la vie yako poa. Ukiangalia Fei, Fei yako level yake pia. Ukiangalia leo Caster though ametulia kidogo lakini ako sawa. Yeah. Ngigekogera gwatebire mbararake by the way. Ngigekogera abasani babasubati naende twamorekire ng'a neisana na DJ Topsha. Kero gwatemire okora research yago na omusani nkigekogera nkigekogera okorigereria gwate ng'a nkigekogera bado siku hizi mbari back to back buna twabanarete. So you know, ladies mostly upcoming upcoming ladies naimba. Kwanyora omonto nabo abwate content naende omanyete goikwa approach nonya naye ekero okong'ia egento goika origie omonto ore motwe yago ake. Origie gose na omomura gete ore motwe yaye ake omosaidie. Kwanyora na like momura oria yaani those misbehaviors. Yeah. So mbatagete So they like like bono tokomotreat like a sister. Ehe. Eh, okomotreat buna otagete. Bono kwamotreat buna otagete bono kwang'ea komo Mistreatment yani, yaswagati eh. koruga abo omochando Okwa obo omoyo. okwa omoyo Eh. onyora ng'a bono tabwati interest eria otaka gotera eh, kwanyora kero kende bono otere ng'a omoziki oito gwagochia buna otagete sitaki kuimba acha nifanye vitu zangu right buya sana iga iga kwana gokora egasi ne producer ekwe disappointment kero kende otagete gosokia ogotera but agwe disappointment ya ogotera okwo togosokia ngaki gwatagete Ah, aya. Kwanera ngochi producer chiagusia ekero chire naki egasi yabere. Maproducer wa Kisii wako sawa, they are on top na wana wana work hard. Yeah, they try. They try. Yeah, they try sometimes okonyora ng'a Ehe. toiyo pi lakini okoreta kwaba moyo. Toiyo. Ehe. Eh, okoreta. Okoreta kwaba moyo. Eh, they motivate. They motivate. Yeah. Kwanera ngo video directors. Most our directors like I've seen there's a director coming anakuja mbio Msikuntu Ehe. akuja mbio sana Anakuja mbio sana. kuja mbio they are good Ngikeragere kero kende e video director eh e video director kwegenete gokora egasi nere ngikeragere omotige gokora egasi nere ochinche ong'e gokora no video director ende ng'ao eh, misbehavior tu misbehavior video director naro onya gokwa disappointment yogotera wengi wengi issue inakuanga wapi by the way ni pesa mumalizi ama kazi mingi eh? unapata director kuna kazi mingi Ehe. lakini hataki kukuambia kuna kazi mingi ana prefer pesa Eh, Yeah. kuliko kazi Yeah. Yo, eh, gokore collab lazima omonto atware talent It's not only a talent Ehe. but kama kuna sauti ya kuimba mbona usiimbe Ehe. yeah, na passionate Ehe. yeah, muziki si, si lazima usiweke talent mbele ni passion passion haya what do you have to unataka kuachieve nini kwa hiyo muziki yeah. Eh, nekero motha ku approach ni mukore nero gotera nkiabone ntotwara passion akona passion mtu anajua kuimba anajua kuandika from there requirement ingine requirement eh saa hiyo ni private sasa hiyo ni private Yeah. rate card yao ngaye gotarera na ramba sokie show 150 200 rate card yao sainga gotarera wisdom red card Ehe. I don't have a red card Ehe. because eh I know nimaete omoziki oito buna ore gusii ehe bono nintware red card naende ng'ende ekirabu ge maete sometimes Ehe. there is a personal performance eh wewe kama wewe kama Wiza Crown Eh. no ntagete mwao entertain abana bao ake igo Eh. bono tingogoteni red card yane gogocha mwao 15000 eh kogote Wiza Eh. nakuja kwako utanipea 5000 eh ile tutaelewana na wewe igo aye no goikaransa you decide mwamanya ng'a it's like this and this Yeah. and this we budget on ourselves Alright. Gasi enyinere iga togokorere korokung'a kerubo. Moisi bokio mana wisdom. Eh, producer korokung'a Pif King by the way ni producer gocha sana na kishindo sana. Eh, video director korokung'a na MC Kunto iwate banga squeeze naona graphics zake pia zimeenda shule Yeah, sana. yeah. Jamaa anajituma zaidi. Tikatonye bwato kaiga na likirege ntoke ko byekero tokona usukabo sio taratibu mwanchumo tegereri. Oyo nere kiarame Oki Omoise okioma 15 on the beat. Onchingo korara nkorosa Nabeire nkorota gokongosa Okominyoki otaetong'ite Bosa bosa Esimi nkogwakera maene kwamuta Sechinambu nsefeti omuta Nabasani bao bantebirie naro yosita Oigwete buya nkonywa echang'a Ogogete nabeire richara Kero omonto akondoka emang'a Esababu ekigwa nkorera Tigandere kerero kerubo Kerero kerubo Kerero kerubo Nyasaye ntiring'ichasure ndimo Kerero kerubo Kerero kerubo Kerero kerubo Nyasaye ntiring'ichasure ndimo Abasani ukaborokikerwa sayukuru kabaye kurukuru ukoiruruka nabechikuru ugatamanya burunyu wesukurwa sekware gosukuru kerubo nomwogendo orinda abana bawo twaregesaku naribo batukosese tukagira baba nesuku Kerero, kerubo, kerero, kerubo, kerero, kerubo, Nyasaye ndiringichasure ndimo. Kerero, kerubo, kerero, kerubo, kerero, kerubo, Nyasaye ndiringichasure ndimo. Ngawonja, ngakoe kigwatagete, omusacha ntuga makinga osete, anikerecha mogongo mbegete, ogonchencha norwembe kogogete. Tontebeti omochando nkayurwerete, inkieke gose nakorete, chisimingwa kaigogorete ekeru. Remember me, anonsi asure, remember me, wherever you be, remember me, Kerubo, remember me. Noma sana kirubo gaiga nigakorete gekone sana by the way akabona mumuronde nkoro ng'obunire nkoro hagati ya yao nomusibu kiuma ng'obono ng'ogo console yoyo ndegati ino bebere wisdom nani ana console mwingine Mi ndio namconsole. Eh, Yeah. ere nero bunire nkoro Bunire pe. Ehe. Kazi nzuri sana by the way. Yeah. Naona sasa hivi chat ndo chenga request bado zinakuja kuja kupitia pande ya SMS line ikoja itabirwe. Director ni MC. Anaitwa director anaitwa ni Bravins Boys. Bravins. Directors. Yeah. Kazi nzuri sana by the way. Giga smokoro rusiningia. Kagerete ngambare bagotegerete narobori gegesho gwatemana bauso nsemiri nakibara kuriga nsemiri ya mtandaoni Nkoro ku wisdom wiki arambe everywhere. Everywhere. Yeah. Wisdom ikiarambe. Yeah. Muntu agwa approach area kiku DM business wise shughuli iko sambamba. Yeah. Kwani ngo babiri batatu bari bagotegerete biro munebiga. So nkong'era mama ominto Veronica Moige koruchinsa mochi chia marani Yes. Eh? kwani na musubati ominto Ehe. nkwani na Sangit Kenyasa no wale ima. Aha. I think ako ako ndani. Ehe. Sarui Ehe. ako ndani. Squad yote. Mzikuntu. Ehe. Those are squad mzima kabisa. Ehe. Yeah. Wote wapo ndani. Wapo ndani. Uye sana gaiga. After how long toko kanyaga gaiga ndole channel yako gego mate mi ukiachilia ngoma mi notice na kujanga tu kwa simu direct. So Ehe. it's like a week from now. A week from now. No gwate gasi. Collabo. Ah, solo. Solo project. Na ingoja kwa mpigo sana.